Tau fakafetaʻi kātoa pē ki he ʻOtua Māfimafi, he taulama hao mo e tauhi ʻofa kuo ne fai maʻa kitautolu. Lava ai ke tau toe kau fakataha ʻi he efiafi Tuʻapulelulu ko eni, ko hono 24 ʻo Maʻasi ʻo e taʻu 2022. Fakaʻamu pē ke tau kamata ʻetau polokalama Hōfanga Hau Monūʻia, ko ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ia, pea mo e kautaha lau Tohi Tapu. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ke tau kamata ʻi he efiafi ni ʻaki haʻatau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ko ʻemau fakafetaʻi ko e tuʻu maʻu ʻa e ʻAfiona, ʻo ke hoko ko e maka lauʻikuonga ke falala ki ai ʻa ʻemau ngaahi moʻui. Pea neongo ʻa e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi pole ʻoku mau fehangahangai mo ia he ʻaho kotoa pē, kae fakafetaʻi he taumaiā ʻoku mau māvae ai pea mo e nima ʻofa ʻo e ʻAfiona. Taumaiā ʻoku mau māvae ai pea mo e fofonga ʻofa ʻo e ʻAfiona, ʻoku ke kei kumi mai kiate kimautolu ʻi hoʻo fakaʻamu, naʻa ke hifo ai ʻo līʻoa ke toloto ʻo monūʻia ʻa e ʻatamai kotoa. ʻEiki Laumālie, fakamolemole ʻa e ʻAfiona ka ke hāʻelea ʻa e ako Tohi Tapu ʻo e efiafi ni. Tuku muʻa ke hoko ʻa e lea hoku ngutu ni mo e fakalaulauloto homau loto ke mālieʻia ai ʻa e ʻAfiona, pea ke ongo mālie atu hoʻo folofola ki he tokotaha kotoa pē. Tāpuaki ʻa e polokalama ni. Tuku ke ʻaonga ia ki ha ngaahi laumālie ʻoku meʻa mai, ke kaukaua ai ʻa ʻemau tui pea langa hake ai ʻemau moʻui fakalaumālie, ke mau toe ofi ange ki he ʻAfiona. Ko ia e lotu mo e hū ʻoku mau fai ʻo makatuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki he efiafi fakakoloa ko eni. ʻI ai e fiefia lahi ke tau kau fakataha ʻi he efiafi ni, ʻi he hoko atu ʻa ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ko ia ʻi he tohi Sēnesi, tau fononga eni pea mo e talanoa ko ia ʻo ʻĒpalame pea mo Sēlai ʻi he tohi Sēnesi. Pea ko e efiafi ni, tau hoko mai eni ki he vahe 16 mo e vahe 17, Sēnesi vahe 16 mo e vahe 17. ʻOku ou kole pē ke u lau atu ʻa e lēsoni, kapau ʻoku ʻi hena hoʻo Tohi Tapu, tui ʻe tokoni ʻaupito, fakalotolahi kapau ʻoku faingamālie ke vakai hifo ki hoʻo folofola, ke tau fononga fakataha. Sēnesi vahe 16 mo e vahe 17. Vahe 16, veesi ʻuluaki. Pea ko Sēlai ko e uaifi ʻo ʻĒpalame, naʻe ʻikai haʻane tama kiate ia. Ka naʻe ʻi ai ʻene kaunanga ko e fefine ʻIsipite, pea ko hono hingoa ko Hekaʻā. Pea lea ʻa Sēlai kia ʻĒpalame, ʻEni, vakai kuo taʻofi au ʻe Sihova mei he fānau, ke ke ʻalu ki heʻeku kaunanga, heiʻilo te u fānau ʻiate ia. Pea tuitala ʻa ʻĒpalame ki he lea ʻa Sēlai. Pea ʻave ʻe Sēlai ko e uaifi ʻo ʻĒpalame ʻa Hekaʻā ko e fefine ʻIsipite ko ʻene kaunanga, ʻo ne tuku ia kia ʻĒpalame ko hono husepāniti, ko ʻene fokonofo. Ko hono ʻosi ia ʻo e 10 taʻu ʻo e nofo ʻa ʻĒpalame ʻi he fonua ko Kēnani. Pea ne ʻalu kia Hekaʻā, pea feitama ia. Pea ʻi he vakai ʻa e fefine kuo ne feitama, naʻa ne taʻetokaʻi ʻene fineʻeiki. Pea lea ʻa Sēlai kia ʻĒpalame, Ke ʻeke mai kiate koe hoku tautekovia, naʻa ku ʻatu ʻiate au ʻeku kaunanga ki ho fatafata, pea ʻi heʻene vakai kuo ne feitama, pea ne taʻetokaʻi au, ʻe fakamaau ʻe Sihova ʻeta meʻa. Pea pehē ʻe ʻĒpalame kia Sēlai, Ko ena hoʻo kaunanga ke ke faʻiteliha ki ai, fai pē ho loto kiate ia. Pea ʻi he hanga ʻe Sēlai ʻo fai hono fakavaivaiʻi, naʻa ne hola meiate ia. Pea ʻilo ʻa e fefine ʻe he ʻāngelo ʻa Sihova ʻi ha matavai ʻi he toafa, ʻa e vai ko ia ʻoku ʻi he hala ki Sua. Pea ne meʻa mai ki ai, ʻE Hekaʻā, ko e kaunanga ʻa Sēlai, ko hoʻo haʻu mei fē, pea ko ho fakaʻaʻau ki fē? Pea ne pehē, Ko ʻeku hola meia Sēlai ko ʻeku fineʻeiki. Pea meʻa kiate ia ʻe he ʻāngelo ʻa Sihova, Foki pē ki hoʻo fineʻeiki, pea fakavaivaiʻi koe kiate ia. Pea toe meʻa mai kiate ia ʻe he ʻāngelo ʻa Sihova, Te u mātuʻaki fakatokolahi ho hako, ʻio, ʻe ʻikai malau ko ʻene tokolahi. Pea meʻa ange foki ʻe he ʻāngelo ʻa Sihova kiate ia, Ko eni kuo ke feitama, pea te ke fanauʻi ha tama tangata, Pea te fakahingoa ia ko ʻIsimeʻeli, ko ongoʻi ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ne ongoʻi ʻe Sihova ʻa hoʻo mamahi. Pea ʻe hoko ia ko e tangata fakaeʻasi kaivao, ʻe ala hono nima ki he kakai kotoa pē, pea ala ʻa e nima ʻo e kakai kotoa pē kiate ia. Pea te ne maʻu hono nofoʻanga ʻi he potu hahake ʻo hono kāinga kotoa pē. Pea ʻai ʻe he fefine ha huafa ʻo Sihova, ʻa ia kuo ne folofola kiate ia ʻo pehē, Ko ʻElaloʻi koe, ko e ʻOtua hā mai, heʻene pehē, He ʻoku ou kei ʻi heni ʻo sio hili ʻeku sio. Ko hono ʻuhinga ia naʻe hingoa ai ʻa e vai keli ko Pea Lehai Loʻai, ko vai sio kae moʻui pē. Ko ena ia ʻi he vahaʻa ʻo Kētesi mo Peleti. Pea naʻe fanauʻi ʻe Hekaʻā kia ʻEpalame ha tama tangata, pea fakahingoa ʻe ʻEpalame ʻa hono foha ne fāʻeleʻi ʻe Hekaʻā ko ʻIsimeʻeli. Pea naʻe feʻunga ʻa ʻEpalame mo hono 86 taʻu ʻi he fanauʻi ʻo ʻIsimeʻeli ʻe Hekaʻā kiate ia. Pea ʻi he faifai pea aʻu ʻa ʻEpalame ki hono 19 taʻu, pea hā ʻa Sihova kia ʻEpalame ʻo ne folofola kiate ia ʻo pehē, Ko e ʻOtua au ko Satai, ke ke takaofi mai mo ke haohaoa, pea te u fakaai ʻeta fuakava, pea te u ngaohi koe ke lahi, ko e lahi ʻi he lahi ange fau. Pea tō fohifo ʻa ʻEpalame, pea folofola ʻa e ʻOtua kiate ia ʻo pehē, Ko e meʻa kiate au, ʻoku ʻi ai ʻeta fuakava mo koe, pea te ke hoko ko e tupuʻanga ʻo ha fuifui puleʻanga. Pea ʻikai ke ui ho hingoa ko ʻEpalame, ko tupuʻanga ʻoku ʻeiki, ka ko ʻEpalahame, ko tupuʻanga ʻo ha tokolahi. He kuo u tuʻutuʻuni koe ko e tupuʻanga ʻo ha fuifui puleʻanga. ʻIo, te u ngaohi koe ke fai fānau ʻaupito ʻaupito, pea ke ke hoko ko e ngaahi puleʻanga, pea ʻe tupu meiate koe ha ngaahi tuʻi. Pea te u fakapapau ʻeku fuakava mo koe pea mo ho hako ʻamui ʻo lauʻi toʻu tangata, ko e fuakava taʻengata, ke u nofo ko e ʻOtua kiate koe pea ki ho hako ʻamui. Pea te u ʻatu kiate koe pea ki ho hako ʻamui ʻa e fonua ʻoku ke nofo muli ai, ʻio, ʻa Kēnani kātoa, ko ho tofiʻa tukufakaholo, pea te u nofo ko honau ʻOtua. Pea folofola ʻa e ʻOtua kia ʻEpalahame, Pea ko e meʻa kiate koe, te ke tauhi ʻeta fuakava, ʻe koe mo ho hako ʻamui ʻo lauʻi toʻu tangata. Ko eni ʻeku meʻa te mou tauhi, ko e fuakava ʻaʻaku mo kimoutolu mo ho hako ʻamui, ʻilonga haʻamou fānau tangata ʻe kamu. Te mou kamu ʻa e kili ʻi homou ʻao, pea ko e fakaʻilonga ia ʻo e fuakava ʻaʻaku mo kimoutolu. Ka aʻu ki hono ʻaho valu, ka ko haʻamou fānau tangata pea ʻe kamu ʻo lauʻi toʻu tangata, pe ko ha tupu ʻi ho ʻapi, pe ko ha taha ʻoku ʻikai ko haʻo hako, ka ko e fakatau ʻaki ha paʻanga mei ha muli, kuo pau pē ke kamu ʻa ia ʻoku tupu ʻi ho ʻapi, pea mo ia ʻoku fakatau ʻaki hoʻo paʻanga. Koeʻuhi ke tuʻu ʻeta fuakava ʻi homou kakano, ko e fuakava taʻengata. Pea ko e tama tangata, ʻa ia ne ʻikai kamu ʻa e kili ʻi hono ʻao, ʻio, ʻe motuhi ʻa e tokotaha ko ia mei hono kakai, kuo ne maumau ʻa e fuakava mo au. Pea folofola ʻa e ʻOtua kia ʻEpalahame, Ko e meʻa ki ho uaifi ko Sēlai, ʻe ʻikai toe ui ʻaki ʻa e hingoa ko Sēlai, ka ko Sela hono hingoa, ko fefine pilinisi. Pea te u tāpuakiʻi ia, pea te u tuku foki ke ke maʻu ha foha ʻiate ia. ʻIo, te u tāpuakiʻi ia, pea te ne hoko ko e ngaahi puleʻanga. ʻE tupu meiate ia ha ngaahi tuʻi ʻo ha ngaahi kakai. Pea tō fohifo ʻa ʻEpalahame ʻo ne kata, ʻo ne pehē ʻi hono loto, ʻE maʻu fānau koā ʻe ha fuʻu taʻu 100, pe fāʻele koā ʻa Sela ko ha fuʻu 90 taʻu? Pea lea ʻa ʻEpalahame ki he ʻOtua, Tau mai ā ke ʻoua naʻa ngalo ʻa ʻIsimeʻeli mei he ʻAfiona. Pea folofola ʻa e ʻOtua, ʻĀ, ʻe fāʻeleʻi moʻoni ʻe ho uaifi ko Sela hao foha, pea te ke fakahingoa ia ko ʻAisake. Pea te u fakapapau mo ia ʻeku fuakava, ko e fuakava ke tukufakaholo foki hono hako ʻamui. Pea ko e meʻa kia ʻIsimeʻeli kuo ongo mai hoʻo hū, he ko eni kuo u tāpuakiʻi ia, pea kuo u tuʻutuʻuni ke ne fanafanau, ʻo hoko ʻo lahi ʻaupito ʻaupito. Pea ʻe tupu meiate ia ha houʻeiki ʻe toko 12, ʻio, te u ngaohi ia ko e puleʻanga lahi. Ka ko e fuakava mo au te u fakapapau ia mo ʻAisake, ʻa ia ʻe fāʻeleʻi kiate koe ʻe Sela ʻi he taimi ko eni ʻi he taʻu kahaʻu. Pea ʻosi ai ʻena fefolofolai mo ia, pea hāʻele hake ʻa e ʻOtua meia ʻEpalahame. Pea hanga ʻe ʻĒpalahame ʻo ne kamu ʻa hono foha ko ʻIsimeʻeli, pea ʻilonga ha kakai tangata ʻi hono ʻapi pe ko e tupu ai, pe ko e maʻu fakatauʻaki ʻene paʻanga, naʻa ne kamu kinautolu ʻi he ʻaho pē ko ia, ʻa e kili ʻo honau ʻao, ʻo hangē ko ʻena fefolofolai mo e ʻOtua. Pea naʻe feʻunga ʻa ʻĒpalahame mo hono 99 taʻu ʻi he fai ʻa e kamu ʻo e kili ʻo hono ʻao. Pea naʻe 13 taʻu ʻa hono foha ko ʻIsimeʻeli ʻi he fai ʻo hono kamu ʻi he kili ʻo hono ʻao. Ko e ʻaho pē ko ia naʻe kamu ai ʻa ʻĒpalahame mo hono foha ko ʻIsimeʻeli, kae ʻumaʻā ko e kakai tangata kotoa pē ʻo hono ʻapi, pe ko e tupu ai, pe ko e maʻu fakatauʻaki ʻa ʻene paʻanga mei he muli, naʻa nau kamu fakataha mo ia. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Laumālie, mau fakaafeʻi ʻa e ʻAfiona. Tuku muʻa ke hoko e lea hoku ngutu ni mo e fakalaulauloto homau loto ke mālieʻia ʻa e ʻAfiona. Pea ke ʻalu atu mālohi heletā fakatoumata hoʻo folofola ke ne maioʻi ʻa e loto mo e fakakaukau ho kakai. Kapusi ʻa Sētane, kae tuku ke ʻalu atu tauʻatāina hoʻo folofola he efiafi ko eni, ke ne laveʻi ha ngaahi loto mo ha ngaahi laumālie ki he ʻAfiona. Tauange ke lāngilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona ʻi he ako ʻo e efiafi ni. ʻI he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi he aʻu mai ʻa ʻetau fononga ʻetau ako Tohi Tapu ko ia he tohi Sēnesi, pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻa ʻetau muimuiʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Hangē ko ia ko e lau ʻa Paula ʻia 2 Tīmote vahe 3 veesi 16 ki he 17, ko e potu folofola kotoa pē kuo ʻosi fakamānava ai mei he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha folofola ia ʻe taʻeʻaonga. ʻOku ʻaonga ki he akonaki, ʻoku ʻaonga ki he fakaʻilo hala, ʻoku ʻaonga ki he fakatonutonu, pea ʻoku toe ʻaonga foki ki he ngaohia ke māʻoniʻoni ʻa ʻetau ngaahi moʻui. Ko ia ʻi he efiafi ni fakaʻamu ke tau fakamamafa ʻi he vahe 16 mo e vahe 17 he efiafi ni. ʻE ʻi ai pē ha kiʻi kaveinga ʻo ʻetau ako Tohi Tapu he efiafi ni ʻoku pehē hono fakalea, ko e fononga pilikimi ʻo e tui mei he taʻemalava ki he malava. Ko e fononga pilikimi ʻo e tui mei he taʻemalava ki he malava. Kaungā Kalisitiane, ʻoku tau aʻu mai ki he lēsoni ko ia ʻo e efiafi ni, kuo ʻosi eni e taʻu ʻe 10 ʻa e mavahe mai ʻa ʻĒpalame pea mo Sēlai, pea mei he fonua ko ia ʻo ʻUa ʻo e kau Kalitia. ʻOsi eni e taʻu ʻe 10, ʻoku hangē pē ʻoku ʻikai ke hoko ʻa e palōmesi ko eni mo e talaʻofa naʻe talaange he ʻOtua kiate kinaua, lolotonga ko ia ʻenau ʻi he fonua ko ia ko ʻUa ʻo e kau Kalitia ʻo fai mai ʻa e mavahe. Tokua ʻe hanga he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻa ʻĒpalame pea te ne hanga ʻo fakatokolahi ʻa hono hako pea te ne fakamonūʻia ʻa ʻĒpalame. ʻOsi eni e taʻu ʻe 10, ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe hoko. Pea neongo naʻe fekau he ʻOtua ʻa ʻĒpalame ke ʻalu ʻo sio ki he ngaahi fetuʻu, ka ko e aʻu mai eni ki he ʻaho ni ko e ʻosi eni e taʻu ʻe 10, ʻoku teʻeki ai pē ke ʻi ai ha kiʻi fānau ia ʻa ʻĒpalame pea mo Sēlai. Kāinga, ko e aʻu mai ki he tūkunga ko ia ʻo e ʻaho ni, hangē ʻoku ʻikai ke toe manatuʻi he ʻOtua ʻa ʻene talaʻofa. Ko e anga ia e fakakaukau ʻa ʻĒpalame pea mo Sēlai. Fakakaukau leva ʻa Sēlai ke ʻave atu ʻa ʻene kaunanga ko Hekaʻā kia ʻĒpalame, heiʻilo naʻa fakatupu ai ha hako ʻo ʻĒpalame pea mo Sēlai. Pea ʻoku hā mahino he talanoa, naʻe feitama ʻa Hekaʻā, pea naʻe fekau pē he ʻOtua ke fakahingoa ʻa e kiʻi tamasiʻi ko ʻIsimeʻeli. Kae fakatokangaʻi ʻoku tāpuakiʻi pē he ʻOtua ia ʻa ʻIsimeʻeli, pea fekau he ʻOtua ʻe monūʻia ʻa e hako ko ia ʻo ʻIsimeʻeli. Fakatokangaʻi ko ʻIsimeʻeli eni ʻoku tupu mai ai ʻa e tokolahi ʻo kinautolu ko ia ʻi he Hahake Lotoloto, pe ko kinautolu ko ia ʻi he Mosilemi, ʻoku nau haʻu kinautolu ʻi he hako ko eni ʻo ʻIsimeʻeli. Ka ko e meʻa ko ē naʻe folofola ki ai ʻa e ʻOtua, ʻoku kei tuʻu maʻu pē ia. Ko e folofola ko ē ʻa e ʻOtua, ko e foha, ko e tama, ʻe haʻu pē ia mei he manava ʻo Sela mo ʻEpalame. Ko e tama ko eni kuo talaʻofa, kuo pau ke hoko mai. Pea neongo ʻa ʻene tuai, neongo ʻene taʻemalava, ka kuo pau pē ke hoko. Kāinga, naʻe toe lahi e palopalema ʻi he foʻi palani ko eni naʻe fai ʻe Selai. Heʻetau sio ki he talanoa ni ʻo fakahoa mai ki heʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke toe kehe ia. Pehē tofu pē ʻetau moʻui he taimi lahi. Taimi lahi ʻoku ʻi ai e ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua ʻoku tala mai kiate kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi heʻene folofola, pea kuo tau lotu mo ʻaukai mo hūfia ki ai, pea fai atu pē, fai atu pē fononga, hangē ʻoku tau sio tautolu ia ʻe ʻikai ke lava. Pea ko e lea leva ʻa e tokolahi ʻoku nau pehē, ko e lotu mo ngāue. ʻA ia ko e ʻuhinga, lotu kita ki he ʻOtua, pea te tuʻu leva kita ʻo fai hoto loto, ʻo fai ʻete fakakaukau. Ko e fakatonulea ia ko ē ki he fakaʻuhinga ko ē ʻoku pehē, ko e lotu mo ngāue. Lotu kole ki he ʻEiki ke maʻu ha sēniti, pea ʻosi ange ʻoku ʻikai ke maʻu ha sēniti, mahalo ko e ʻuhinga ia ke u ʻalu leva ʻo nō. Lēsoni ʻaho ni, toe ʻi ai e kiʻi plan B ia ʻa ʻEpalame mo Selai. ʻOsi pē talaange ʻe he ʻOtua, ko ia, ko Sihova te ne fakaai ʻa e talaʻofa. Toe ʻi ai pē kiʻi palani ia ʻa Selai. Ko e kiʻi palani ko ē ʻa Selai, pehē ʻe Selai, ta fakavaveʻi ā e talaʻofa ʻa e ʻOtua. Ta fakavaveʻi ā koeʻuhi ko e tuʻu he taimi ni, ngalingali naʻa kuo ngalo pe ʻoku kiʻi tuai, ka ʻoku ʻalu pē taimi ʻEpalame kuo ta motuʻa. Taumaiā ʻe toe lava ia ke ta maʻu fānau. Ko e anga ia e fakakaukau. Naʻa ʻoku sai pē ā ke ʻai ha kiʻi plan B. Fai ā mo ta fakavaveʻi ʻe taua ia e process ke fai mo hoko ʻa e meʻa ʻoku lea ki ai e ʻOtua. Kāinga, ko e meʻa ko ē ʻoku folofola ki ai e ʻOtua, ʻe fai pē ia ʻe he ʻOtua. Ko e palōmesi ko ē ʻa e ʻOtua, ʻe fai pē ia ʻe he ʻOtua. Taimi lahi ʻoku tau faʻa nofo kitautolu hohaʻa mo e fakakaukau, pe ʻe lava nai pe ʻikai. Koeʻuhi ko ʻetau sio ki he tūkunga moʻui pe ko e reality ko ia ʻo e society. Ko e ʻaho ni, fakamahino ʻe he ʻOtua kia ʻEpalame pea mo Selai ʻi he vahe 16 ʻo e tohi Sēnesi. Ko e ʻOtua ia ʻoku fai ki heʻene lea. Pea neongo ko e lelei taha ē ʻo e fakakaukau ʻa Selai mo ʻEpalame, he naʻe anga maheni pē ia ʻi he tukufakaholo ko ia ʻo e kuonga ʻo ʻEpalame pea mo e kuonga ʻo Selai. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fānau ia ʻa e ongo mātuʻa, pea ʻe malava pē ke ʻalu e tukufakaholo ia mo e tāpuaki ʻo e kelekele mo e koloa ki he fānau ʻa e sevāniti. Ka naʻe fakamahino pē ʻe he ʻOtua kia ʻEpalame mo Selai, ʻoku ʻikai ko e tama ʻa e kaunanga ʻe ʻea ki he ʻapi, ka ko e tama ʻe ʻalu atu mei ho manava. Ka tau vakai ki he talanoa, kāinga, ʻoku ʻi ai pē tāpuaki ia ʻa e ʻOtua neongo e tōnounou ia ʻo e fili mo e fokotuʻutuʻu mo e palani ko eni ʻa ʻEpalame pea mo Selai. Ka ʻoku mahino pē ki he ʻOtua, he kuo na puputuʻu. Mahino pē ko hai ia ʻe kei tonu ʻene fakakaukau, ko e ʻosi ʻene taʻu ʻe 10, ʻa e palōmesi naʻe tala mai hangehangē ʻikai ke hoko. Fakafetaʻi ko e ʻOtua naʻa ne tāpuakiʻi pē ʻa ʻIsimeʻeli. Siʻi hola Hekaʻā, fakakaukau ʻa Hekaʻā, heʻikai kau ʻene tama he tāpuaki ʻo ʻEpalame. Fakakaukau ʻa Hekaʻā, ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻamanaki. Koeʻuhi kuo hoko e palopalema ʻi hono vā pea mo Selai, pea kuo taʻeʻaonga pea maumau ʻenau nofo. Kāinga, ʻikai ke mei maumau ʻenau nofo, ko e taʻenofonoa ʻa Selai. Pehē tofu pē ʻetau moʻui. ʻOsi pē ʻetau lotu pea tau falala ki he ʻOtua, tau toe tuʻu hake pē tautolu ke tau toe fokotuʻutuʻu atu e meʻa ki he ʻOtua. ʻO, mahalo pē ʻe tali pehē mai he ʻOtua. Mahalo ʻoku sai ke tau fai e founga ko ē, ʻoku ou mahamahalo pē, ngalingali pē ko e moʻoni eni. ʻO, mahalo pē ko eni. Kāinga, ko e fononga pilikimi ko ē ʻa e kakai ʻa e ʻOtua pea mo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e taʻemalava. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe folofola ki ai e ʻOtua ʻe taʻehoko. Efiafi ni, toe tāpuakiʻi pē he ʻOtua ia ʻa Hekaʻā, pea tāpuekina he ʻOtua pea mo e fua hono manava, pea fekau pē he ʻOtua ʻi he toafa: Hekaʻā, ko e ʻalu ki fē? Ko e haʻu mei fē, pea ko e ʻalu ki fē? Ko e fehuʻi mahuʻinga ki ha taha kuo puputuʻu ʻi he fonongaʻanga koeʻuhi ko e lahi e ngaahi faingataʻa. ʻA ia e faingataʻaʻia ʻa Sēlai mo ʻĒpalame he fakakaukauʻi e kahaʻu, ʻoku toe palopalema pea mo Hekaʻā, koeʻuhi ko e tama ʻoku ʻi hono manava. Ka neongo e ngali fihi e palopalema, ko e taimi ia ʻoku mālie ai e ʻOtua. He ʻoku ʻikai hoko ʻa e fihi ʻa e tangata ke fihi ai e ʻOtua. Ko e fihi ʻa e tangata, ko e foʻui pē ʻo e tangata. Ko e ʻikai ke mei fihi ko eni, ko Sēlai mo ʻĒpalame, kapau naʻa na nofo maʻu pē kinaua ʻi he meʻa ko ia naʻe tala he ʻOtua, he ʻikai ke hoko e palopalema ko eni ʻa ia ʻoku tau vakai ki ai. Ka ʻoku hangē ko ʻeku lau, neongo ai pē ha ngaahi faingataʻa, kae kei liliu pē he ʻEiki ke lelei kotoa pē ki he kakai ʻoku falala kiate ia. Siʻi hola atu ʻa Hekaʻā ki he toafa, fakafetaulaki atu kiate ia e ʻāngelo ʻa e ʻOtua. Ke fakamahino mai ia mei he ʻOtua, ʻoku tokanga mai ʻa e ʻOtua ki he fāmili ʻo ʻĒpalame pea mo Sēlai. ʻOku ʻikai ke finangalo ʻa e ʻOtua ke liʻekina mo tukuhāusia ha taha ʻoku ʻi ai haʻane kaunga kia ʻĒpalame. ʻA ʻĒpalame ko ia kuo ne palōmesi pea ne talaʻofa ʻe monūʻia ai ʻa māmani. Fehuʻi naʻe fai, ko hoʻo haʻu mei fē pea ko hoʻo ʻalu ki fē? Ko e tali ko ē naʻe fai ʻe Hekaʻā, ko ʻeku hola mai mei heʻeku fineʻeiki ko Sēlai. Ka naʻe ʻikai ke ne talaange ʻe ia pe ko ʻene ʻalu ki fē. Hē ʻa Hekaʻā, ʻikai ke ne ʻilo ʻene taumuʻa. Naʻe pehē pē, pea mo e hangē ko ia kuo kamata hē ʻa ʻĒpalame pea mo Sēlai. Ka ko e nānunga pē ia, kaungā Kalisitiane, ʻo ʻetau fononga ko ia fakaʻaho pea mo e ʻEiki. Ko hotau ngataʻanga fakaetangata ia. Ko e tangata ia ʻo Sēlai mo ʻĒpalame, naʻa na feinga ai ke fakahoko e talaʻofa ʻa e ʻOtua. Na feinga ha founga ke lava ke hoko ʻo moʻoni ʻa e meʻa folofola ki ai e ʻOtua. Ka ʻikai ke na hanga ʻo fakatokangaʻi ko e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke feingaʻi ia ʻe ha tangata ʻa e ʻOtua, pe tokoni atu ha taha ki he ʻOtua ke tokoni he ngali fakaʻofa e ʻOtua, ʻikai. Ka tuʻu tokotaha pē ʻOtua ia kei lava pē ia. Ka tuʻu tokotaha pē ʻa e ʻOtua ia kae tuʻu fehangahangai kātoa mai e māmani, ʻe kei lavaʻi pē ia he ʻOtua. Ko e ʻaho ni, fekau ko ē naʻe ʻomai he ʻāngelo kia Hekaʻā, foki pē kia Sēlai. Foki pē ki ho fineʻeiki pea fakavaivaiʻi koe ki ai. Pea tō leva ai mo e tāpuaki ʻo Hekaʻā. Ko e talaange he ʻāngelo, te ke fanauʻi e tama tangata, pea te ke fakahingoa ia ko ʻIsimeʻeli, ko e ongoʻi he ʻOtua. Koeʻuhi ne ongoʻi ʻe Sihova ʻa hoʻo mamahi. Kaungā Kalisitiane, ʻoku fakahaaʻi mai he talanoa ko eni ʻa e natula moʻoni mo e natula totonu ʻo e ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻa e ʻofa mo e fai meesi. ʻOfa pē ʻa e ʻOtua kia Sēlai, pea ʻoku toe ʻofa pē ʻa e ʻOtua kia Hekaʻā. ʻOfa pē ʻa e ʻOtua ke tāpuakiʻi ʻa ʻIsimeʻeli. He ko e taumuʻa ia ke ʻilo ʻe he hako ʻo ʻEpalahame ʻa Sihova. Ko e taumuʻa ia ke ʻilo ʻe Hekaʻā mo ʻIsimeʻeli, ke na ʻilo ʻa Sihova ko e ʻOtua fai kovinānite. Ko e fai kovinānite ko ia ʻa e ʻOtua, ne fai kovinānite pea mo ʻEpalame. Pea hokohoko atu ʻa ʻene tāpuaki he loto fale ʻo ʻEpalame. Ne tāpuakiʻi ai pea mo e siʻi kaunanga ko eni. ʻOku tala mai he folofola, ko e kaunanga ko eni ko e pōpula mei ʻIsipite. Naʻe ʻomai pē ʻo siʻi haʻu pē ʻo ngāue ʻia ʻEpalame pea mo Selai. Ko e anga ē ʻenau fakakaukau, ko e anga ē ʻenau fokotuʻutuʻu. Pea ʻoku fehālaaki maʻu pē ʻa e fokotuʻutuʻu ko ē ʻoku ʻikai ke fai ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke in line ai ʻetau palani, ʻo tau kiʻi hema tautolu mei he palani ko ē ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ko ē ʻe hoko ki ai, ko e kē, ko e longoaʻa. Pea ko e meʻa ia ʻoku hoko he talanoa ni. Kuo kamata ke kē pea longoaʻa ʻa Selai ia pea mo Hekaʻā. Ko e tefitoʻi palopalema, ko e hala ʻa e fai tuʻutuʻuni naʻe fai. Pea ʻi heni te nau pehē, tau tukuakiʻi e ʻOtua. Ko e ʻikai ke mei hoko e palopalema mo e faingataʻa ko e tuai, ngali tuai ʻene ngāue mai ke fakahoko ʻene talaʻofa. Ka ʻoku ʻikai. Ko e ʻOtua, ʻoku pau maʻu pē ʻa ʻene taimi pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻe tōnounou pe fehālaaki ai ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo talaange, monūʻia. Monūʻia e kiʻi tamasiʻi ʻa ʻIsimeʻeli. Ko ʻIsimeʻeli eni ʻoku tupu ai e kau Mosilemi. Tau sio ki he uho mo e mafu ʻo e ʻOtua. Ko hono finangalo ia ke fakamoʻui ʻa māmani kātoa. ʻOua ʻe ngata pē he fakamoʻui ʻa kinautolu ko ia ʻoku tupu tonu ʻia ʻEpalahame mo Sela. Kae siʻi tāpuakiʻi atu ai pē mo e hako Hekaʻā mo ʻIsimeʻeli mo e kau Mosilemi. Ke hā? Ke nau maʻu ʻa e faingamālie ke nau haʻu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo fakafou ʻi he foha, ʻi he ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Hoko atu e talanoa, tala mai he lēsoni, ʻosi ko ia e fehangahangai pe ko e fetaulaki ko ia ʻa Hekaʻā pea mo e ʻāngelo ʻa Sihova. Pea tala mai he folofola pea ʻai ʻe he fefine huafa ʻo Sihova. Fakahingoa ʻe he fefine ʻa e ʻOtua ko ia naʻa ne feʻiloaki mo ia. Pea ne pehē, veesi 13, ko ʻEla Loʻi koe, ko e ʻOtua Hā Mai. He ne pehē, ʻoku ou kei ʻi heni ʻo sio, hili ʻeku sio. Fakahingoa ʻe Hekaʻā ʻa e ʻOtua ko eni. Kuo aʻu ʻo ʻi ai ʻa e fetaulaki pe ko e encounter ʻa Hekaʻā pea mo e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e ʻOtua ia ʻoku hā mai kia ʻEpalame, ʻOtua ʻoku hā mai kia Selai, pea ko eni kuo aʻu eni kia Hekaʻā. Ko e pōpula pea mo e kaunanga sevāniti he ʻapi ʻo Selai mo ʻEpalame, ʻoku hā ki ai ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi hotau laumālie heʻetau vakai ki he natula mo e uho ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa. Pea neongo ʻa e kamata ke afe atu ʻa Selai ia, pea kamata ke hehema atu, pea mo ʻEpalame ia, pea mei he talaʻofa ko ē naʻe fai he ʻOtua. ʻOku ala mai pē ʻOtua fakatonutonu. Ko e tāpuaki ia ʻo ha kakai ʻoku nau fononga pilikimi mo e ʻOtua. ʻOku fakatonutonu pē honau ʻalunga he ʻOtua. Taimi pē naʻe fehālaaki ai, kamata ke puputuʻu siʻi ʻĒpalame pea mo Sēlai, toe puputuʻu mai pea mo Hekaʻā. ʻAfioʻi pē he ʻOtua, pea ne fakatonutonu ʻa e meʻa kotoa pē. Talamai leva he lēsoni, pea naʻe fanauʻi ʻe Hekaʻā kia ʻĒpalame ha tama tangata. Pea fakahingoa ʻe ʻĒpalame hono foha ko ʻIsimeʻeli. Ko e meʻa pē ko ē naʻe tala he ʻOtua kia ʻĒpalame, ko e meʻa pē ia naʻe fai ʻe ʻĒpalame. Meʻa pē ko ē naʻe tala ko ē kia Hekaʻā, ko e meʻa pē ia naʻe talangofua ki ai ʻa ʻĒpalame. Ko e fononga ia e tui, fononga he talangofua. Neongo pē ʻa e fehālaaki mo e tōnounou fakaetangata, ʻa e feinga ke fokotuʻutuʻu meʻa mo plan B, plan C atu ki he ʻOtua. Fakafetaʻi, fakatonutonu mai he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Ko ʻene fakatonutonu ko ē he ʻOtua, ne tāpuakiʻi pē ʻa e manava ʻo Hekaʻā ke fakamonūʻia pē ʻa ʻIsimeʻeli. ʻE fakatokangaʻi he talanoa, ʻoku ʻikai ke tāmateʻi ʻe Sihova ia ʻa ʻIsimeʻeli. ʻOku ʻikai ke fakaʻauha leva ʻa Hekaʻā ia pea mo ʻIsimeʻeli. Ka ʻoku toe ʻomai pē he ʻOtua ia e faingamālie. Tuku pē ke moʻui. Tuku pē ke moʻui ʻa ʻIsimeʻeli. He neongo ʻa e fehālaaki, pea ngali hangē ko ha fehālaaki eni he hisitōlia ki he sio ʻa e tokolahi mo e sio ʻa māmani mo e sio ʻa Sēlai mo ʻĒpalame. Ka ʻoku ʻikai ke fehālaaki ki he fokotuʻutuʻu mo e palani ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOku ne liliu ʻa e kovi. ʻIo, talamai he punake, feinga hoku ngaahi fili, tōtōivi ʻa Sētane, kae liliu pē he ʻEiki ke lelei kotoa pē. Pea ko e ʻuhinga hano liliu ke lelei, ke ʻilo ai ʻe māmani kātoa ʻa e lelei ʻo e ʻOtua. ʻOsi pē ko ē hono fanauʻi ʻo ʻIsimeʻeli, aʻu mai ki he vahe 17, kuo aʻu hake ai ʻa ʻĒpalame ki he taʻu 99, kae taʻu 89 ʻa Sēlai. Folofola mai e ʻOtua, ko e ʻOtua au ko Sātai. Ke ke takaofi mai mo ke haohaoa pea te u fakaai ʻeta fuakava pea te u ngaohi koe ke lahi, ko e lahi ʻe lahi ange fau. Fakatokangaʻi he efiafi ni kāinga, ʻoku ʻikai ke tuku ʻa e feinga mai ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalame pea mo Sēlai. Kuo ʻosi e talanoa ia e vahe 16, ʻa e talanoa ia ki he feinga mo e fokotuʻutuʻu atu ko eni naʻe fai ʻe Sēlai pea mo ʻĒpalame. Pea mahino naʻe fehālaaki, naʻe mavahe ʻena moʻui pea mei he meʻa naʻe totonu ke na nofo ai, ʻo tatali pē. Aʻu mai ki he mōmeniti ko eni e vahe 17, toe hā mai pē ʻa e ʻOtua fakalotolahi. Fakalotolahi mai ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalame pea mo Sēlai. Teʻeki ai ke ngalo. Teʻeki ai ke ngalo ʻiate ia ʻa ʻene fuakava mo ʻene talaʻofa mo ʻene palōmesi. Kei nofo maʻu pē ʻa e ʻOtua ʻi heʻene fuakava. Kuo pau ke ne fakaai ʻa e meʻa ko ia naʻa ne talaʻofa ki ai. Talamai he lēsoni naʻe fakahā ange he ʻOtua ko Sātai au. Ko e ʻOtua au feʻunga pea mo koe. Ko e ʻOtua lahi, ko e ʻOtua fakaofo, ko e ʻOtua fai meʻa lava. Ko e ʻOtua ia te ne fakaai ʻa e fuakava kuo ne fai pea mo ʻĒpalame. Vahe 17 kāinga, ko e vahe ia ʻoku fai ai e liliu hingoa. Talamai, tō foʻohifo atu ʻa ʻĒpalame he ʻao ʻo Sihova. Folofola mai ʻa Sihova, te u fakaai ʻeta fuakava mo koe, Pea ʻe liliu ho hingoa, ʻikai ke kei ui koe ko ʻEpalame, ko tupuʻanga hoku ʻeiki, ka ko ʻEpalahame, ko e tupuʻanga ʻo e tokolahi. Pea ʻikai kei ui ho hoa ko Selai, kae ui ko Sela, ko e fefine pilinisi. Kāinga, ko e taimi ko ē ʻoku tau fai kovinānite ai mo e ʻOtua, kuo pau ke fai e liliu hingoa. Ko e taimi ko ē ʻoku tau omi ai ke tau feohi mo e ʻOtua, ke tau ofi ki he ʻOtua, kuo pau ke fai e liliu hingoa. Pea ʻoku fakataipe ia ki he liliu ʻo e moʻui. Kuo pau ke toʻo e hingoa motuʻa. Kapau naʻe faʻa ui koe ko loi lahi mo kafi mo kākā, mo fieʻeiki, mo fiepoto, mo palopalema, taimi ko ē ʻoku tau haʻu ai ki he lotolotonga e ʻOtua, pea ʻoku ngāue mai leva e ʻOtua ke liliu kitautolu mei he talangataʻa ke ui tautolu ko talangofua. Ke liliu tautolu meia kafi ke ui tautolu ko fakavaivai mo anga mokomoko. Ke liliu tautolu mei hotau natula angahala mo tēvolo ki he natula fakaʻotua ʻo taau mo e puleʻanga e ʻOtua. Hanga e ʻOtua liliu. Liliu e hingoa. Liliu e moʻui. Liliu e fakakaukau. Liliu e identity ʻo e moʻui. ʻIkai ke kei ui ko ʻEpalame mo Selai mei ʻUa e kau Kalitia, ka kuo liliu ko ʻEpalahame mo Sela ʻo e fonua e talaʻofa. ʻAho ko ia naʻa tau tali ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻaho ia naʻe liliu ai hotau hingoa. Liliu ai pea mei he hingoa motuʻa, mei he natula angahala, mei he hingoa ko ē naʻe ʻilo koe ʻe māmani. He ko e niʻihi ia, nau kei nofo pē nautolu he kuohili. Aʻu pē ki he ngaahi ʻaho ni, ʻi ai pē tokolahi teʻeki ai ke hiki e moʻui ia. Kei manatuʻi pē ʻe ia ʻa e tokotaha ko ia ʻi hono kuohili. Pea kei talatalanoa pē he kuohili e tokotaha ko ia. Ko e ʻaho ni ia ʻikai. ʻOsi e kuonga ko ia. ʻEpalame, naʻe ui pē koe ko e tupuʻanga hoku ʻeiki. Ka ko e tupuʻanga ko ē hoku ʻeiki fakangatangata pē ia. Ko e tupuʻanga ko ē tokolahi, ʻoku lahi pea hulu pea ope. He ʻoku ʻikai ke ui koe ia ʻEpalahame mo Sela, ke mo monūʻia pē kimoua mo homo kiʻi fāmili. Ka ʻoku ʻuhinga hono ui kimoua ke monūʻia ai ʻa māmani kātoa. Pea ko e meʻa mālie kāinga, ʻoku ou fakatokangaʻi he lēsoni ko ē ʻaho ni. Pea naʻe talaange leva he ʻOtua kia ʻEpalahame mo Sela, ʻoku ou fakapapau he ʻaho ni, kuo pau ke ʻi ai ʻa e tama. Kuo pau ke ʻi ai e foha ʻe haʻu mei homo manava. Pea hoko ia ko e meʻa ke nofo ʻa ʻEpalahame pea mo Sela ʻo fakalaulauloto mo fakakaukau ki ai ʻe ʻi ai hona foha. Ko e talaʻofa ʻe ʻi ai e foha. Ko e palōmesi ʻe ʻi ai e foha. Palōmesi ia naʻe fai he ʻOtua kia ʻEpalahame. Ko e palōmesi tatau pē naʻe fai he kau palōfita ki ʻIsileli he ngaahi kuonga e Fuakava Motuʻa. Naʻe palōmesi ʻe ʻi ai e foha. Tala mai naʻe kikite ʻa ʻAisea, kuo ʻaloʻi mai ha tama, pea ʻi hono uma ʻa e puleʻanga. Talanoa e Fuakava Motuʻa ʻoku ʻi ai e foha. Pea mahino pē ko e anga ia e sio e talanoa mo e tohi Sēnesi, ko e foha ko eni ko ʻAisake. Ko e hako ko eni ko ʻAisake. Ka ʻoku ʻikai ke ngata ia ʻia ʻAisake, ʻa e foha ko eni. ʻOku ʻikai ngata e hako ko eni ʻia ʻAisake. He ʻoku hanga ʻa e foha mo e hako ko eni ki he foha mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko e Mīsaia, ko e Fakamoʻui ʻo māmani. ko ia ʻe hoko mai. Nofo ʻa ʻĒpalahame ia pea mo Sela, mo e ʻamanaki, mo e look forward ki hona foha ko ʻAisake. Ka naʻe nofo ʻa māmani he kuonga ʻo e Fuakava Motuʻa, look forward ki he ʻaloʻi mai ʻo e Mīsaia. Kuonga leva ko eni, ʻa eni ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, ʻoku tau nofo tautolu ʻo look forward ki he ʻaho ko ia te tau toe fetaulaki ai mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ko ʻene hāʻele mai ko ē ʻene ʻAlo ʻo e ʻOtua heʻene haʻu ʻanga ua ko eni, heʻikai toe haʻu ia ko e pēpē he ʻaiʻanga kai ʻo Pētelihema. ʻE haʻu ia ʻi hono nāunau mo hono teunga langilangiʻia. Ko e talanoa ko eni, ko e siʻi fononga ʻa ʻĒpalahame mo Sela, ko e fononga pē ʻi he talaʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ʻena fononga mei he ʻaho ki he ʻaho, ko e moʻui pē ʻi he palōmesi ʻa e ʻOtua. Fēfē kitautolu he ʻaho ni? Fēfē kitautolu? Taimi ʻoku tau tali ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ko e palōmesi ia kuo ʻomai ʻe he ʻOtua. Nautolu ko ia ʻoku nau maʻu e ʻAlo, ʻoku nau maʻu e moʻui. Ko ia ʻoku ʻikai te ne maʻu e ʻAlo, ʻoku ʻikai te ne maʻu e moʻui. Talaʻofa kiate kitautolu ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻi ai e fonua ʻoku ne teuteu maʻa kinautolu ko ia kuo nau liliu hingoa, kuo fanauʻi foʻou, pea fakafoʻou e moʻui ʻi he fakatomala mo e tui kia Sīsū Kalaisi. Ko e fonua ko hēvani. Fonua naʻe talaʻofa kia ʻĒpalahame mo Sela ko Kēnani. Ka ko e fonua ʻoku talaʻofa kiate koe pea mo au, ko hēvani, pea mo e moʻui taʻengata. Talanoa ia ʻaho ni, toe hā mai pē ʻOtua kia ʻĒpalahame. Koeʻuhi pē ke fakamahino kia ʻĒpalahame mo Sela, ko e fononga pilikimi ia ʻoku fai, kuo pau ke mo hiki moua mei ʻUa ʻo e kau Kalitia ki Kēnani. Kuo pau ke mo hiki mei he ʻaitoli, mavahe mai. Pau ke mavahe mai pea mei he moʻui motuʻa. He naʻa na siʻi haʻu pē he talangofua, mavahe mai mei he fonua ʻo e ʻaitoli mo e fonua ʻo e lotu tamapua. Ko e ʻaho ni, fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke fakapapauʻi e kovinānite. Pea ʻoku lave leva e Sēnesi vahe 17, ʻuluaki ko e liliu hingoa, pea ko hono ua, fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke fai e kamo ʻo ʻĒpalahame pea mo e kau tangata kotoa pē ʻi hono fale. Pea ʻuhinga e kamo ko eni, ʻoku ne hanga ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e makehe ʻo ʻĒpalahame pea mo hono fāmili, pea mei he kakai kotoa pē ʻi he ʻātakai mo e sōsaieti ʻo e ʻaho ko ia. Pea ko hono ʻai ke toe mahino ange, naʻe hoko e kamo ko eni ko hono fakamavaheʻi, pe ko hono fakatapui ia ʻo ʻĒpalahame pea mo hono hako. Ke nau hoko ko e hako taulaʻeiki, ko e hako fakatuʻi, fakataulaʻeiki, royal priesthood, ke hā? Ke vaka mai ai ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki māmani. Kāinga, pē tofu pē taimi ko ē ʻoku tau tali ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo pau ke kamo hotau loto, hūfanga he fakatapu. Kuo pau ke tuʻusi mei heʻetau moʻui ʻa e angahala. Kuo pau ke tuʻusi mei heʻetau moʻui ʻa e ʻaitoli mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e matelie mo e māmani. Kae hā? Kae lava ke tau tokanga taha ki he ʻOtua. Hanga ʻe he ʻOtua he ʻaho ni ʻo fakamatala kia ʻĒpalahame kuo pau ke fai e kamu ko e fakaʻilonga ia ʻo e mavahe ʻa ho loto fale, lolotonga pē hoʻomou nofo he uhouhonga e kau Kēnani, ʻoku mou makehe kimoutolu ia. Kuonga e Fuakava Motuʻa, ko e fakaʻilonga ia ʻo e liliu moʻui, ko e fakaʻilonga ia e fakamavaheʻi ʻo e kakai kuo fakamoʻui ʻe he ʻOtua. Naʻe fakaʻilonga ʻaki e kamu. pe ko e tuʻusi atu pea mei he moʻui ko ia ʻa e kau ʻIsileli ʻa e angahala, hono fakataipe ki ai. ʻI he kuonga leva ʻo e Fuakava Foʻou, ko e taimi ko ē ʻoku liukava pea fanauʻi foʻou ai ʻa e moʻui ʻa e tangata mo e fefine, pea ʻoku fakaʻilongaʻi ʻaki leva ia ʻa e papitaiso. ʻOku kamu e Fuakava Motuʻa, kae papitaiso e Fuakava Foʻou. Ko e fakaʻilongaʻi pē ʻi tuʻa. Ko e fakaʻilonga ia ʻi tuʻa, ko e saini ia ʻi tuʻa, ke fakahaaʻi ʻoku moʻoni ʻa e liliu pea moʻoni ʻa e liukava. Pau ke kamu, fakamavaheʻi ʻa ʻEpalame, ʻa ʻEpalahame pea mo Sela pea mo e fāmili, fakamavaheʻi kinautolu mei he sōsaieti. Koeʻuhi kae lava ke nau aʻusia ko ē ʻa e talaʻofa mo e palōmesi ʻa e ʻOtua, kuo fakahaohaoa pea fakamāʻoniʻoni ʻa e moʻui ke fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua. Kāinga, neongo e ngali fuoloa, ʻosi e taʻu ʻe 10, mavahe mai ʻa ʻEpalahame ki Kēnani hangē pē ʻoku tuai. Pea hoko ai pea mo ʻena feinga mo Selai ke siʻi ʻi ai ha tama. Pea fāʻele ai ʻa Hekaʻā ʻo fanauʻi mai ko ē ʻa ʻIsimēʻeli. Ne kei tuʻu maʻu pē ʻOtua ia. Aʻu mai eni ki he efiafi ni kuo taʻu 99 ʻa ʻEpalahame. Kuo toulekeleka ʻa ʻEpalahame. Ka ʻoku ʻikai hoko ʻene toulekeleka ke vaivai ai ʻa e fakaai talaʻofa ʻa e ʻOtua. Taimi lahi ʻoku tau fakakaukau ko ʻetau situation fakaenatula pe ko ʻetau situation fakaetangata te ne taʻotaʻofi e ʻOtua. Pe ko hono fakalea ke toe mahino ange, ʻoku ʻi ai pē limiti ia ʻa e tangata, ʻoku ʻi ai pē ngataʻanga ia ʻa e tangata. Ko e meʻa ko ē ʻoku ngata ai e tangata pea tau pehē, ngata e tangata, ʻe ngata ai pē mo e ʻOtua. ʻIkai. Efiafi ni ia, kuo ngata e tangata ia, ka ʻoku kei opeope atu pē ʻa e ʻOtua ia. ʻIkai ke lava ia ha taha ke ne taʻofi ʻa e fuʻu ivi ʻo e ʻOtua. ʻI ai foki e tokolahi ʻoku nau faʻa pehē, ko e ngataʻanga ko ē ʻo e tangata, ko e kamataʻanga ia ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke sio pehē e talanoa ia he efiafi ni. Ke pehē ko e ngataʻanga ko ē ʻo ʻEpalahame pea toki kamata ai e ʻOtua. Kapau naʻe pehē, tā naʻe haʻu tokotaha pē ʻa ʻEpalahame ia pea mei ʻua e kau Kalitia, naʻe ʻikai ke ui ia he ʻOtua. Ko e fakalea totonu ko ē he efiafi ni, ko e ngataʻanga ʻo ʻEpalahame ʻoku toe ope atu ai ʻa e ʻOtua. He taimi ia naʻe faingataʻaʻia ʻa ʻEpalahame, naʻe faingataʻaʻia tokotaha, naʻe ʻi ai pē ʻOtua. Faingataʻaʻia, ʻi ai e ʻOtua. Palopalema, ʻi ai e ʻOtua. Mōmeniti hangē ʻoku taʻemalava, heʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko, ʻi ai e ʻOtua. Ko e faʻahinga ʻOtua eni ʻoku tauhi ki ai ʻa ʻEpalahame. Ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ne lava liʻaki ʻene fānau. God will never leave nor forsake his promise. Neongo ai pē ʻa e ngali taʻemalava ia ki he sio ʻa e tokolahi, malava pē ki he ʻOtua. Anga ʻetau sio, ʻe palopalema, lava fēfē hoko e meʻa ko eni, kuo vaivai ʻa Sela pea kuo vaivai pea mo ʻEpalahame hona taʻu. Talamai ʻe he ʻOtua ia, ʻikai. Heʻikai ke mou haʻu moutolu mo hoʻomou poto fakasaienisi ke mou fakangatangataʻi au. Ko au naʻa ku ʻoatu e saienisi ke mou poto ai. Ko e lea foki ʻoku fai ʻe he tokolahi. Tau fanongo pē he ko e ʻuhinga ko e poto naʻe ʻomai he ʻOtua. Ko e fehuʻi he ʻaho ni ke toe fakatokangaʻi ange, ka ʻoku ʻomai e poto ko ē ʻoku ʻomai he ʻOtua ʻo fai ki he meʻa ʻoku talamai he ʻOtua? Pe ʻoku ʻomai pē poto ia ʻa e ʻOtua ʻo te futa ʻaki ʻe kita ʻete toketā mo ʻete MA, BA, fie poto, kae ʻikai ke te fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Tapu ʻaupito ia he ʻaho ni ke toe fai ha feinga palani ia kia Sihova. Kiʻi fokotuʻutuʻu palani ngāue ko eni ʻa ʻEpalame mo Selai, ʻa eni kuo liliu ʻo ʻEpalahame mo Sela, ʻena kiʻi fokotuʻutuʻu ngāue mo ʻena kiʻi palani ngāue, ngaloku, hūfanga he fakatapu. ʻIkai ke lava meʻa ia ai. Meʻa pē naʻe maʻu ʻe Sela ko e mamahi. Meʻa pē naʻe maʻu ʻe ʻEpalahame ko e palopalema. Koeʻuhi ʻoku ʻita ʻa Hekaʻā ia, lele ia ʻo ʻalu. Ko e ikuʻanga pē ia e palani, mou vakai ki ai kāinga, ko e palani ʻa e tangata. Ko ʻIsimeʻeli ko e palani ia ʻa e tangata. Taʻemaau, taʻemahino, palopalema. Kae fakafetaʻi. Koeʻuhi ko ʻetau tui mo ʻetau falala ki he ʻOtua, ʻoku lava pē ʻOtua ia ke ne liliu pea ne fulihi ʻa e palani ko ē naʻe fakataumuʻa mai ai he tēvolo ke tau ʻauha pea tau mate ʻo mole. Liliu pē he ʻEiki ke hoko ko e koto tāpuaki. Ko e hā e lea ʻoku fai he ʻOtua kia ʻEpalahame? Talaange pē ʻOtua, takaofi. Foʻi lea mahuʻinga ʻaupito ia kāinga. Takaofi mo ke haohaoa. Meʻa pē ia ʻoku kole he ʻOtua, takaofi, muimui ofi, molomolo muivaʻe. ʻOua ʻe toe mavahe meiate au. Kae hā? Kae lava ke ke ʻinasi ʻi he meʻa ko ia ʻoku ou palōmesi mo talaʻofa atu kiate koe. Hā he talanoa ʻe talangofua ʻa ʻEpalahame? Ko e tui mo ngāue. Ko e ngāue ʻa ʻEpalahame ʻene talangofua ki he meʻa naʻe tui ki ai. Ko e ʻuhinga ia e tui mo ngāue, ko ʻete talangofua ki he meʻa ʻoku tala mai he ʻOtua ke te fai. He ko e tokolahi tala mai, ko e tui mo ngāue, pea tuku e foʻi tui ia hē, ka tau lele tautolu ʻo ngāue ʻi tuʻa, outside the will of God. Pea ʻoku ui leva ia ko e ngāue taʻefakaongoongo. Ui ia ko e ngāue ʻi tuʻa he finangalo ʻo e ʻOtua. Pea toe fakatupu palopalema ia, pea toe lahi e palopalema. Sai ʻa ʻEpalahame ia, naʻe fanauʻi pē ko ē ʻa ʻIsimeʻeli, naʻe tāpuakiʻi he ʻOtua ʻa ʻIsimeʻeli, pea foki mai. Ka ko kitautolu ia, ʻe hokohoko atu ʻetau taʻetokanga mo ʻetau taʻefakaongo ki he ʻOtua. Pea ko e meʻa pē hoko, te tau fai atu tautolu ke mamaʻo mei he ʻOtua. Meʻa pē ʻoku kole he ʻOtua kia ʻEpalahame, takaofi mai. Neongo e faingataʻa, neongo e ngali tuai, ʻunuʻunu mai, ʻunu mai ʻEpalahame, ʻunu pē ke ke ofi ki he ʻOtua. Kōviti-19, ʻunu pē ki he ʻOtua. Palopalema, ʻunu pē ki he ʻOtua. Tō lalo ʻekonōmika, ʻunu pē ki he ʻOtua. He ko e hā? He ko e kakai ko ē ʻoku fai kovinānite mo e ʻOtua, heʻikai ke liʻaki kinautolu he ʻOtua. ʻOku never ia ke palopalema ʻa māmani pea palopalema ai e ʻOtua. ʻIkai. Tau pehē ko eni ko ʻetau Kōviti-19 ko eni, tau lockdown, ʻikai, siʻi fakaʻofa e ʻOtua, naʻa ku lockdown ai pē mo ia. ʻIkai. ʻOku lockdown pē ʻa e tangata mo e māmani, ka ʻoku ʻikai ke lockdown ai ʻa e ivi ʻo e ʻOtua ke hamusi hono kakai pea mei he ngaahi faingataʻa. Tala mai he Saame 34, ʻoku lahi e ngaahi mamahi ongo ʻoku hoko ki he kakai ʻa e ʻOtua, ka ʻoku hanga ʻe Sihova ʻo fakahaofi kinautolu mei honau ʻū faingataʻaʻia kotoa. Ko e monūʻiaʻanga ia ʻo e talanoa ni, ko e kei ongo mai e leʻo ʻo e ʻOtua. Tau sio ki he talanoa. Fononga pē ʻa Sela, fononga pē ʻa ʻEpalahame, kamata pē ke kiʻi hē, kamata pē ke ʻikai ke na ʻilo pe ko e hā e meʻa ʻe fai, ongo mai e leʻo ʻo e ʻOtua. Ongo mai e leʻo ʻo e ʻOtua. Ko e hā e leʻo ʻo e ʻOtua? Ko Satai ia. Ko e ʻOtua au ko Satai, ke ke takaofi mai mo ke haohaoa. Kāinga, ko e kuonga pē eni ia ʻo e lotu moʻoni. Tau aʻu tautolu ki ha kuonga kuo fihi, ʻikai ke tau toe ʻilo ʻe tautolu e moʻoni mo e loi. He fakatou ʻasi lōua mai pē ʻo tala mai, tala mai he moʻoni ʻoku moʻoni, pea toe tala mai ʻi he loi ʻoku moʻoni. Pea tau pehē, ʻō, mahalo ʻoku moʻoni, ʻoku hono moʻoni, ʻoku na moʻoni lōua pē. ʻIkai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko ʻena moʻoni lōua. Ko e moʻoni ʻoku taha pē. Heʻikai lava ia ke tau pehē ʻio, ko hono moʻoni ʻoku na moʻoni lōua, na sai lōua pē. Ko e lea foki ʻoku tau fai he ʻaho ni. Ko hono moʻoni ʻona ia ʻoku na moʻoni lōua pē, ko e ʻai pē ʻena moʻoni. ʻIkai. Kapau naʻa na moʻoni lōua, heʻikai ke na kē. Kapau naʻa na moʻoni lōua, heʻikai ke hoko ha palopalema. Ka ko e ʻuhinga e hoko e palopalema, he ʻoku ʻi ai e moʻoni, pea ʻoku ʻi ai e loi. Meʻa ʻoku hoko he talanoa ko eni. Tau sio ki he tūkunga e fāmili. Feinga mo e fai tuʻutuʻuni hala ko ē ʻa e ongo mātuʻa, ʻa ʻEpalahame mo Sela. Kamata ke ngalulu hona loto fale. Kamata ke uesia. He kuo ʻita hekaʻā ia ke ʻalu ke mavahe. Pea kapau naʻe ʻikai ke ala atu e ʻOtua ʻo fai ha fakalelei, mahalo kuo toe ʻalu ʻa hekaʻā ia ʻo uki mai haʻane kautau, ʻomai nautolu ʻo ʻohofi ʻa Sela, pe ko e ʻohofi ʻa ʻEpalahame. Ka ko e mālie ia e ʻOtua. ʻAfioʻi pē ʻe he ʻOtua ia e ngataʻanga ʻo hotau ngaahi fāmili. ʻAfioʻi pē ʻe he ʻOtua ia e siʻi ngataʻanga ʻo Sela. Ko e fakaʻamu ʻa Sela ke siʻi fiefia ʻa ʻEpalahame. Fakaʻamu pē ʻa Sela ke hoko e meʻa ko ia naʻe talaange ʻe ʻEpalahame, ʻe tāpuakiʻi kitaua ʻe Sihova. Ngataʻanga ia ʻo Sela. ʻE fakafetaʻi, ʻoku ʻikai ke ngata ai ʻa Sihova. Folofola atu ʻa Sihova, te u tāpuakiʻi ʻa ʻIsimeʻeli. Kāinga, ko e taimi ʻoku tōnounou ai hotau ngaahi loto fale mo hotau ngaahi fāmili ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ko e momeniti pē ʻoku tau tangi ai kia Sihova, ʻoku ala mai ʻa e ʻOtua, ne fakafoʻou e fāmili. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻoku ke meʻa mai he ʻaho ko eni, ʻoku ʻi ai ha palopalema ʻoku hoko ʻi ho fāmili. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha vātamaki, ha taʻefefakamolemoleʻaki, ʻoku ʻi ai foki e ngaahi fāmili ʻe niʻihi ʻoku pehē. ʻIta atu pē ha taha ia he fāmili, longo ia, fakalongolongoʻi atu ʻe ia e tafaʻaki ko ē, ʻita mai e kaumeʻa ko ē ki hē, ʻikai. Sio ki he fakahinohino ko ē ʻa e ʻāngelo. Foki ki hoʻo fineʻeiki, kia Selai. ʻO hā? Fakavaivaiʻi koe ki ai. Sio ki he tonu e faleʻi ko ē ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻOtua. Tau tui kapau naʻa ko e faleʻi atu eni ʻa e faʻē ʻa Hekaʻā, foki ʻo kape kia Sela. Laka, tala kia ʻEpalahame naʻe ʻikai ke mei hoko e palopalema ko eni, ko ʻena fokotuʻutuʻu mo ʻena palani pea mo ʻEpalahame. ʻAlu pea ke ʻalu ʻo ʻeke ha totongi ki hoʻo tama ko ʻIsimeʻeli. Tau sio ki he anga ko ē ʻo e natula e tangata. Ko hotau natula ia ko e natula kē, fakatupu palopalema. ʻIkai ke tau nofo tautolu ʻo sio ki he lelei, nofo pē tautolu ʻo sio ki he meʻa ko ē hoko ai e palopalema. Pea hā? Pea tau toki teke ai. Teke ai e palopalema. ʻAho ni, fakatonutonu mai he ʻOtua e fāmili. Ko e taʻu ko eni, ko e taʻu mahuʻinga eni, moutolu ko ē ʻoku mou kau he Siasi Uēsiliana, ʻoku fakakaveinga ʻa e taʻu ko eni, ko e taʻu ʻo e fāmili. Pea ko e kaveinga ko ē ʻa e Uēsiliana ki he taʻu ni, Laumālie Māʻoniʻoni, fakafoʻou hotau fāmili. Ko e kiʻi fāmili eni kāinga. Ko Sela mo ʻEpalahame, pea kau ki ai mo siʻi Hekaʻā, mo ʻIsimeʻeli, pea mo hai fua ʻa e kau sevāniti, mo e kau tangata, ʻEliesa, mo hai fua e kau ngāue ʻi he loto fale ʻo ʻEpalahame. Fiemaʻu he ʻOtua ia ke teuteuʻi kinautolu. Taimi ko ē ʻe haʻu ai e foha, kuo nau ʻosi mateuteu. ʻA e foha ko eni ko ʻAisake. ʻI hono ʻomai kiate kitautolu ʻi he fuakava foʻou mo e kuonga ko eni. Fiemaʻu he ʻOtua ia ke fakaleleiʻi hotau loto fale. Fakamāʻopoʻopo hotau fāmili. Ko e taʻu eni ia e fakamāʻopoʻopo. Moutolu ko ia ʻoku mou meʻa mai ʻi Tonga ni, pau ke meʻa mai ki he ako Tohi Tapu ko eni ʻi Tongatapu ni pe ko Vavaʻu, lolotonga lockdown foki he taimi ni. Lau e faingamālie ko eni ko e faingamālie ke fakamāʻopoʻopo hotau fāmili. He ʻoku hā? he ʻoku vave ke foki mai ʻa Sīsū. ʻI ai e tokolahi ia ʻoku ʻikai ke nau look forward nautolu ke haʻu ʻa Sīsū. Ko au ʻoku ou look forward au ia ke pā mai e talupite. Toutou pā ko eni ʻa e mana ʻi he ʻalotāmaki ʻoku hoko, ʻi ai e tokolahi ʻoku nau siʻi ilifia mo e fakakaukau nautolu ki Hunga Tonga, Hunga Haʻapai. Ka ko e pā ko ē e moʻunga afi ʻoku ou fakakaukau au ki he talupite. ʻOku ou fakakaukau au ki he ʻaho ko ia ʻe pā mai ai e talupite. Pea punakaki, pea pulia ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Pea ko kinautolu ko ia ʻoku ʻikai ke tui ki he ʻOtua, vaʻinga ʻaki, fakakata ʻaki, fai atu e malanga, fai atu e ʻapitanga, kae manuki, mo fakaʻaluma, mo kata. Mou kata atu ā hena. Ko koe ko ia ʻe nofo toe ʻi māmani, left behind. Mou toki tāfika moʻoni moutolu. Mo e tāfika ko eni ʻe 666. Pea tokolahi nau nofo nautolu ʻo haʻa ki he ngaahi meʻa kehekehe. ʻO haʻa e niʻihi ki he ngaahi meʻa ʻo e māmani mo e matelie. ʻAho ni, meʻa pē ʻoku kole he ʻOtua ke ke takaofi. Fiemaʻu ke tau ofi ki he ʻOtua. Ko e taimi ko ia naʻe ʻikai ke fai ha lockdown ni, tau ō ki he lotu he Sāpate, ko hono moʻoni ʻona ia ko e foʻi maʻu polokalama pē. Tokolahi taha ko e ō pē ki he lotu, ko e kehe pē ke fai, te mā pē he liʻaki lotu, ko e hato lakanga he siasi. Ka kuo kamata ke mole ʻa e ʻofa ia ki he ʻOtua. Hā mai ʻOtua he ʻaho ni. Fai e liliu hingoa. Pea ʻikai ngata he liliu hingoa kae fekau ke kamu. Kamu ʻa e tangata kotoa pē he fale ʻo ʻEpalahame. Ko e fakaʻilonga ia ke ʻai ʻo mākaʻi ʻa e kakai tangata kotoa pē he fale ʻo ʻEpalahame, ke fakamahino ʻoku nau makehe mei he sōsaieti, nau makehe mei he māmani. Talanoa ki ai e Fuakava Foʻou, e ngaahi tohi ʻa Paula heʻene ngaahi ʻipiseli. ʻOku ʻikai ko e kamu ʻo tuʻa pe ko e kamu ʻo e sino, ka ko e kamu ʻo e loto. Ko e tuʻusi ʻa e angahala mei he moʻui ʻa e tangata. Ko e meʻa ia ʻe fakamavaheʻi ai ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē mei he māmani. Ko ʻetau fakaʻatā e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ke ne fai ʻa hono faitoʻo kitautolu mei he angahala, ʻo toʻo atu ʻa e ngaahi angahala kotoa pē ʻoku kei moʻua ngofua ai ʻetau moʻui. Ko e ʻaho ni, hā mai e ʻOtua kia ʻEpalahame, ne fakamāʻopoʻopo mai e kiʻi fāmili ʻo ʻEpalahame. Ko e fakafoʻou ia e fāmili, fakamāʻopoʻopo he ʻOtua kiʻi fāmili. Pea ʻoku tala mai ko e kamu ko eni, naʻe kau ai mo ʻIsimeʻeli. Tau vakai ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Aʻu ē kia ʻIsimeʻeli, fiemaʻu he ʻOtua ke fakamavaheʻi, ke fakahaofi, pea hamusi mai ʻa ʻIsimeʻeli mei he ʻaitoli, mo e angahala mo e tēvolo. Pehē pē he ʻaho ni ʻa e mahuʻinga ke fakamāʻopoʻopo hotau ngaahi loto fale. Naʻa tau nofo tokanga ki he koloa mo e paʻanga. Ko Sīsū ʻoku haʻu. Ko e ʻEiki ena ʻoku haʻu. Naʻa ke nofo koe ʻo femoʻuekina e feinga ke tānaki hoʻo paʻanga mo e tānaki hoʻo koloa. Palani atu hoʻo mali mo e fokotuʻutuʻu hoʻo mali mo e hā fua, fokotuʻutuʻu e fai kātoanga. Ko e ʻEiki ena ʻoku haʻu. Ko e meʻa ʻoku totonu ke tau femoʻuekina ki ai he ʻaho ni, ko e fakamoʻui laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kapau ko e Kalisitiane koe, fai ha meʻa. Ulo. Mahuʻinga e ulo ʻete moʻui he ngāueʻanga ʻoku te ʻi ai. Fakahaaʻi ʻa Sīsū. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga eni ke te ʻalu kita ʻo tuʻu he ngāue ʻo kaikaila atu ai ke nau ʻilo ko e Kalisitiane kita. Fakahaaʻi. Fakahaaʻi ʻi heʻete tōʻonga moʻui pea mo ʻete tui ki he ʻOtua. ʻAho ni, kamata e vahe 16 e tohi Sēnesi, hangē ʻoku fakaʻofa Sela mo ʻEpalahame. ʻIkai ke ʻi ai ha ʻamanaki ʻe toe ʻi ai hana foha. Pea na feinga leva fakaetangata, Feinga leva ʻi hona ivi fakaetangata mo ʻena fakakaukau fakaʻatamai ke solova e palopalema. Pea ko e ikuʻanga ko ē ʻo ʻena feinga palopalema. Aʻu leva ki he vahe 17, kuo hā mai leva ʻa Sihova mo e solova ki he palopalema. Hā mai leva ʻa Sihova, talamai, ʻEpalahame, teʻeki ai ke ngalo ʻiate au. Ko e tokotaha ʻoku ke talanoa ki ai ko e ʻOtua malava. Ko e lea atu ia ʻa e ʻOtua kia ʻEpalahame. ʻEpalahame, tui mai. Takaofi mai ka ke sio. He ko e feohi ia mo e ʻOtua fiemaʻu pē ke tau ofi, ka tau ʻilo ʻa e palani ʻa e ʻOtua. He ʻikai te ke ʻilo koe palani ʻa e ʻOtua hoʻo nofo he mamaʻo. Toki ʻilo pē he ofi. Sāpate ko eni tau ʻalu atu ki ai, naʻe ʻalu e foha siʻisiʻi ia mamaʻo mei ʻapi. Ka ko e taimi ko ē naʻa ne foki mai ai, heʻene fakaofiofi atu ko ē ki heʻene tamai. Ko e pehē, ko e climax ia e talanoa. Taimi ko ē naʻe foki atu ai e foha, ne ofi atu ki he tamai, teʻeki ai ke ʻalu atu ia ki he tamai, kuo lele mai tamai ia. Pehē pē efiafi ni. Fakahela ke toe fakamatala atu ʻa ʻEpalahame mo Hekaʻā mo Sela, ke toe fai ha fakatonutonu. Lea mai ʻOtua, ʻEpalahame, Sela, meʻa pē ʻoku ou kole, mo takaofi mai. Takaofi mai. ʻUhinga ia ʻoku fai ai e kamu ke takaofi mai. ʻUhinga ia ʻoku fakatapui ai hoʻomou moʻui ke hoko ko e Nāsili, ko e tapu maʻa Sihova. Takaofi mai. Ko e ui ia ʻo e senituli 21 ni. Fiemaʻu pē ha kakai ʻoku takaofi ki he ʻOtua. ʻOku lahi e kakai ia ʻoku takamamaʻo mei he ʻOtua, pea ʻoku ʻilonga pē ia he fakamatala. Lava pē ke te fakamatalaʻi e ʻOtua mālie, ka ʻo kapau ʻoku takamamaʻo hoʻo moʻui mei he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ke takaofi ki he ʻOtua, ka ʻoku mahino leva heʻikai ke haohaoa ho ʻalunga. Talamai e folofola, takaofi, pea te ke haohaoa. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tau haohaoa ai, ko e takamamaʻo mei he ʻOtua. Takaofi ki he ʻOtua. Ofi ki he ʻOtua. Kae hā? Kae haohaoa. Pea hanga ʻe he haohaoa mo e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻo keina ʻa e angahala mo e ngaohaʻa ʻo ʻetau moʻui fakaetangata. Ko e tāpuaki ʻo e ʻaho ni, ko e fononga ʻoku fai, ko e fononga pilikimi. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakamāʻopoʻopo ʻa ʻetau ako ʻo e efiafi ni ʻaki e 501 e himi, ʻoku ou fakaʻamu ke lau atu e ngaahi veesi, ʻoku ou fakaʻamu ke tau vakai ki he loloto ko eni ʻo e himi mo ʻene felāveʻi mo e talanoa ʻo e efiafi ni. 501. ʻE hoku kaungā mamahia, kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni. Ko ʻEpalahame pea mo Sela, Hekaʻā mo ʻIsimeʻeli, ko e kau pilikimi ongosia. Kuo nau hela, ongosia he fononga. ʻOsi e taʻu ʻe 10. Toe ʻosi eni pea mo e taʻu ʻe 20, fononga mai eni kuo aʻu eni ki he taʻu 99 eni ʻa ʻEpalahame. Naʻe mavahe mai ʻoku taʻu 75. Aʻu mai ki he ʻaho ni taʻu 99, taʻu eni ʻe 24. Ongosia he fononga ni. ʻOku talamai he punake, mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni ʻo hanga ki he langi. Tā ko e meʻa ia, Sela. ʻOku ʻikai ko e hanga kia ʻEpalahame pe ko e hanga kia Hekaʻā, ko e hanga ki he langi. Talamai veesi 2, ko e toafa tangi ē, masiva ʻi he fiemālie. Vaʻa hala ena ʻe fou mai ai ʻa ʻEpalahame pea mo Sela. Ka mou fakasio atu muʻa he ʻoku kite ʻa e moʻunga, ko e mālōlō ia. Mai veesi 3, ko e moʻunga he ʻOtua naʻe tanu hake talu muʻa he Tuʻi Māfimafi ke tuʻu ai ʻene kolohau, ʻo hū ki ai ʻene kau tau, ʻo nofo malu ai. Veesi hono 4, moʻoni ʻoku faingataʻa, tahakehake pē ʻa e hala, hanga tāmaki fau. Ka mou tokoni ʻaki muʻa ʻa e hā? ʻA e tui ki homou ʻOtua. Meʻa ia naʻe tokoniʻi ai e moʻui ʻa ʻEpalahame mo Sela he talanoa ko eni, ko e tui ki he ʻOtua. Ko homou kapakau. Kaungā mamahi mo e hau, ka ʻosi leva ʻetau tau, te tau fuʻu fiefia, te tau ʻi hono tafaʻaki he taloni ʻo e langi, ʻo kaungā hau mo ia. Ko e fakaʻosi leva, fakamāʻopoʻopo ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni. Ko e tui te tau lava ai. ʻA e tui mo e faʻa kātaki. Ko e tui ʻa ʻEpalahame mo ʻene kātekina ʻa e ngaahi faingataʻa ʻo e hala toafa, ʻa e ngaahi faingataʻa naʻa ne fehangahangai mo ia ʻi Kēnani. Ko e mahafu ia. Fakahoa mai ko ē kia kitautolu he ʻaho ni. Ko e pole ia e ʻaho ni. Kau fua kolosi pē ke aʻu. Ko e fononga pilikimi ko ē mo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ha meʻa ia ko e toe afeafe holo. Ko e fononga pilikimi ko ē mo e ʻOtua, ko e ʻalu pē ke aʻu ki he ngataʻanga. Kapau ke tali ʻa Sīsū ʻo Kalisitiane, ʻuhinga ia tali ʻa Sīsū mei hoʻo kei siʻi ʻo ʻalu ai pē ki ho vaivai. Kapau naʻa ke tali ʻa Sīsū ʻo taʻu 6, ʻalu ai pē ki ho taʻu 99. Mālie e talaloto naʻe fai ʻe Billy Graham. Tali ʻa Sīsū hono taʻu 16, aʻu ki hono taʻu 99. Lea naʻe fai he tangataʻeiki, kamata ke ngalo hingoa e fanga mokopuna mo e ngaahi kakai ʻiloa ʻa māmani. Kae fakafetaʻi, ʻoku ʻi ai e hingoa ʻe taha ʻoku teʻeki ai ke ngalo ia ʻia Billy Graham, talu mei hono taʻu 16 ki hono taʻu 99. Ko e hingoa ʻo Sīsū. Fakatokangaʻi ko e tāpuaki ia e tangata ko eni ko Billy Graham, pea kuo ʻosi pekia Billy Graham ia. Pea ko e taha ʻene ngaahi talaloto. ʻAho ni ko ʻEpalahame. Ko e tāpuaki ko ʻEpalahame, naʻe aʻu ʻa e tui ʻa ʻEpalahame. Aʻu e tui ʻa ʻEpalahame ki he ʻOtua. Pea koeʻuhi ko ʻene aʻu ko ē ki he meʻa naʻe fiemaʻu he ʻOtua ke ne aʻu ki ai, hoko e tāpuaki, monūʻia ʻa ʻEpalahame, koeʻuhi pē ko e ʻOtua. Ko ia ko e fekau ia ʻa e ʻaho ni. Kapau ʻoku ʻi ai ha palopalema ʻoku hoko ʻi ho fāmili, kapau ʻoku ʻi ai hao tokoua ʻoku teʻeki ai ke ke fakalelei mo ia, mo kei kē taulau pē Facebook ʻa, ʻave holo e ngaahi talanoa, ʻalu ē ki hē, tala atu ē, talaange A ka B, B ka C, D ka E, kuo tau helaʻia he ngaahi talatalanoa mo e ngaahi ngutungutu lau ʻoku fai. Fakalelei e ʻaho ni. Takaofi kia Sihova. Ko e tonu koe mo e ʻOtua, fakatonutonu leva he ʻOtua ia e tafatafaʻaki. Palopalema ko ē ʻaho ni, lolotonga pē ʻikai ke tau tonu ki he ʻOtua, tuʻu atu tautolu ke fakatonutonu ʻa e tafaʻaki. Pea ko e meʻa ʻoku hoko, ʻoku toe ʻita mai e tafaʻaki ʻo toe lau mai. Tauhi pē kita hoto vā ki he ʻOtua ke tonu. Ko ʻene tonu pē hoto vā ki he ʻOtua, ʻoku ala mai leva e ʻOtua tokoniʻi hoto vā ki hoto kaungāʻapi mo e kaungā fononga ke tonu. ʻAho ni ia mo hono talanoa mālie. Ko e efiafi ni, kuo aʻu mai e talaʻofa kia ʻEpalahame pea mo Sela. ʻE ʻi ai e kiʻi foha. Ko e tala mālie moʻoni ʻa e efiafi ni. Ko e talaʻofa ko ē naʻe fai, ʻe monūʻia ho hako. Ko ho hako ʻe monūʻia ai ʻa māmani. Tau fehuʻi, ko hai e hako ko eni? ʻE tokolahi ʻoku nau pehē ko e ʻuhinga pē ki ʻIsileli, ki he kakai Siu, monūʻia ai ʻa māmani. ʻIo, moʻoni pē ia. Ka he toe sio ko ē ke toe loloto ange, ko hai e hako ko eni ʻo ʻEpalahame ʻe monūʻia ai ʻa māmani kātoa? Ko e Mīsaia ia. Ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko ia e Fakamoʻui ʻo māmani. Naʻe sio ʻa ʻEpalahame mo e ʻamanaki lelei kia ʻAisake. Ka ʻoku tau sio kitautolu mo māmani kātoa mo e ʻamanaki lelei kia Sīsū Kalaisi. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻe monūʻia ai ho loto fale, pea monūʻia ai hoku loto fale. Ko ia ʻe monūʻia ai hotau fonua, te tau monūʻia kātoa. Koeʻuhi pē ko Sīsū Kalaisi. Te ke takaofi. Takaofi mai. mo ke haohaoa. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi he koloa ʻo e efiafi ni. Mau kole fakamolemole atu kiate koe taimi lahi, hangē pē ʻemau moʻui ko e Sēnesi vahe 16. Mau feinga ke mau palani, feinga ke fokotuʻutuʻu ʻemau moʻui, ʻosiʻosi pepa ʻemau fokotuʻutuʻu palani, palaniʻi atu ē ke hā, palaniʻi atu ē ke pehē mo pehē. Ko e ikuʻanga e palani ko ē ʻoku ʻikai ke fakaongoongo ki he leʻo ʻo e ʻAfiona, ko e taʻeʻaonga, ko e maumau taimi, pea mo e fakamole pepa ʻa e ngaahi faʻu palani ko ia. ʻOku ke ʻomai ʻa e palani laulōtaha he ʻaho ko eni. Ko e palani ke mau monūʻia. Ka ko e monūʻia ʻoku fou mai ʻi he hako ʻo ʻEpalahame. Fakafetaʻi homau Laumālie. Ko koe Sīsū Kalaisi, ko e hako ʻo ʻEpalahame mo e hako ʻo Tēvita. Ko e fetuʻu pongipongi, ko e fetuʻu ngingila, ko ia ʻa e ʻofaʻanga homau laumālie. Fakamonūʻia kimautolu, homau ngaahi fāmili he efiafi ko eni. Ke mau monūʻia ʻi he fononga pilikimi ʻoku mau fai. Fononga ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti. ʻIo, tau fononga mo e ʻAfiona, ʻafeitaulalo mai ʻEiki ʻo taki ʻemau fononga. Mau fononga pilikimi mei he fonua ʻo e taʻemalava ki he fonua ʻo e malava. Ke mau hiki pea mei he moʻui taʻemalava ki he moʻui ʻo e malava. ʻEiki, tokoniʻi ʻemau tui ke tuʻu maʻu ʻiate koe. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻiate kimautolu kotoa pē, pea ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakahoko atu leva ʻa e polokalama fekau.